rasam kat nangnui du kia bam gu lei. Nteumi napoine hangkat ne, tingkum mengeu, aige napoine ne, pepui du dim ra gu lei. Pepui dim ke lei, acheu ze. Pepui ba tei lu, ba dim lei cheu lei. Pepui ba tei lu, ze dim mai ne ga chui, pepui sap kai de ga pa, pepui ba tei lu, dim sang no. Pepui zu ngau sang mak ti pa. Pepui ne, ei sau de ka lei. Apui nang, lu ka ntau ke dai lau na, pui ting wa lim lau na, pu sang da se. Pepui ku dong ke lei, cheu lei. Pepui ne, pe na hangge, aipau a tew hang ngau lei cheu ba ga pau de lei. Pie de. Pepui ku dong ke lu ge, pe na ne, pe zu pie sing. A le ze, apui, nang a gu darling de lei nui. Anai a, acheu ze lungsam bam de lei. Kagene, mâ ge ze, petau sia ze, hangkat ne tara di de lu, anai lung mâ lungsam bam lei, acheu ze rang sing. Acheu de ge pepui ne rang ze, ei, daigum hei lei du, hereu lei du, temi lei du, anai acheu ze, lung lei nui, i zung mai ze lang lei nui, acheu rang lei. Nai ge, aigum mipui kibe tewtaube nai, hena poine kibe tewtaube ze, pepui gu gut chu runne mak de lei, pe na gut runne mak lei. Kane, Hera kungme ziegene lei, acheu du rang lei, kate lei. Isaiah hedai sekui gu kereu mengeu ge acheu rang ma na. Can a woman forget suckling child? Mipui mi hangkat ne, pe suage pam ze bambe, pau tung ze bambe, napoine du ngai ngam lu bui semei. That is not have compassion on the son of her womb. Pa ne lungkeube napoine pau pa dage kungme ga ra semei. Mâ ge ze acheu bam de du, Hera anui du, mâ du du ngai ra mak lei, acheu. Aine rang ba, mipui mi hangkat ne, pe suage ne pe na du, pam su ze, teleu su ze bambe ze, mâ du du ngai mak runne lei. Na du, pepui ne, pe na du pe suage ne, pam su ze, kateleu du suana, Hera ne kehungba, chum tew ri lei, acheu la nai di kau lei. Na Hera kehungba, ze chukbe kehungbe bam ziegene, nangnui lei ya, mipui kibe tewtau bam de lei, cheu la nai di kau lei. Na anui, apui, apeu cheu ze, mesui sang bam lei, mipui kibe ziegene, anui lei de apui peu cheu kutau bam lei. Samkie apui cheu da ngui bam sang lei, nangnui cheu mi cheu ma la. Mi du ma bam mi apui cheu mi cheu ma. Lei na ma mi lei cheu wai. Apui cheu cheu ku ha sui. Apeu cheu ba china cham mi kau. Kau tew mi na apui cheu mi chi ma lei. Apeu cheu ba, cheu na kau. Mâ ki ra sui ngum ne mâ petau sia zu ne apeu cheu su ngau. Mâ ka tew ze, oi, i ne hei ma, hei ma la zau. Dang sui ka, hei ma la ne za. Kecheîne le du, mâ lam ki le du, hai ma apui, apui, apui cheu ze. Mi mui guak tew dibe. La kau. Mi mui guak tew mak ge. Hena dau ga, mipui ne, mi lu kehung mata na ne mi nai ne. Mipui mi ra ma, penui na, tak tew nung, pie ge penui tew suna, penui sui yang yang ngau pat lei. Pui na me cheu wai. Nangnui tew suna, nangnui na tew zun tew, nangnui sui i da. Nangnui tew sak suna, nangnui na ma sak zun sak kai bia, nangnui sui i da. Nangnui ne anui du care tew be, mipui mi na pe na ram du care tew be. Hena pui ne lu tuk kebe gene. Tum ra lu chi ma, tew ra lu chi ma, sa ra lu chi ma. Penui ga gene pam ze, hereu ze bam le du, pak kat lam le pe na du pam mai lu, hena ni kai lu ze, mâ ta tew ma kau lak ka tew ze tan lui ze, tew su kau la se. Ane mipui mi aigum ne pui ram ze excellent. Sa dai ra du ga dibe mipui mi ramme de lei che ku ne. Na anui mipui, mâ tew, mâ tew le du anui, mipui lu ngai ngam mak pa bam kau se. Na mipui mi gu quality ki ra ai ze, Hera ne anui hangge misongga, i nang ai le ziegene anui lei ze, tami tewang a apui, apeu, apui cheu le bam le. Aize, Hera kehungbe ta teri, ze tew ai de ze. I ba ni a de lei, pepeu lu i da, mimi lu i da, lu mai mi ka i lu gu occasion na, mipui nung ramme, nangnui a i kangkeume mipui ramme de lei. Nangnui hang lu nangnui a lung a tew mak lei, kagene. Nang napeu tewbe sui i, nang na ne tewbe i, nang kina ne du teleu ge nang sui i. Pelibe na pui ki bam ziegene nangnui a excellent woman. Mâ sa keda da ra lu ga dibe. Kulangbe mipui mi de lei cheu kau lei. Aide, Proverb peset pui, ngkai suk ge mi zeine ngau gene, samsa zun sai be lam ne chine rang da. Aige, graciously spoken words smoothen the way. Mipui mi ne, mipui ne misu kia ma de i lei, e lei chine ngau lu ga la lei. Nangnui lei cheu mei. Mipui mi dage sam lei kum ma bam kau a su. Ane, sia ra lei a sam ne kia mi lu ga misongga, ta ki kau. Mera ta lei ze. I, apui du sam sia ma, sam ma be. Nu kelu ga lungchu be pui ram ma, ketew lung na, nda sie gu leu ro be se. Penui na bam ne lei ze, herua ga nda pau lia ra ngau ra be se du bam da. Penui na zi herua ne ku sia sia ra ngau ra be lei bam da. Acheube, leu ro be se du ze na bam de lei. Adu, kilung kang a wang ai, michu teleu chu be ge, misui tew mi de ba sam ki le misongga, sapa kamai, sapa kamai de lei. Mera ta ra be lei ga, penui sam mi be ne michu rui ai be. Hak pele ketum mai ge, sam ki ra kau. Ane mipui nung ramme, nangnui na nung kiam zin, da kiam ze bam lu ya ni na lu a su sang le ai ze nangnui gu excellent performance. Nangnui na na penui ra ta lu ge mâ rang zin, ai ki ri, ki ri ma ai sia i, apui de zi lau. Anui lei ne, raham ramme, peu ramme, anui hena dau lungsu ga heli ning a nau. Mipui su, mipui ne pa mu ze anui chîngchu ram lei. Namai du ra hang ne, mai a kau sa ting pum, mai du ze terau, foreigner run bam gu lei, na dau ka ze lungkeu mak lei. Kane ni ki tew ra sa ra lu chi mak ze lungkeu ze, anui pui ne anui du penui suga pam mai lu ze, mui pam ze, tingchua ki pam ze, ngkut ze, peitew peisap ze, anui chîngchu ram de lei. Aine, anui suiyibe lu du, mipui du ni tau sing ra, misui siabe lu du, mipui du ni tau ra ga. I lung ze bam ga apui gu performance. Apui ne anui gu achu teleu ga lei che ba mei. Mipui du hung sang hung ra ga ting mai mipui de lei. Mipui ga la lei lei na, na dong ga, mi su teleu mak la lei na, anui na ka lei lu mak, anui lung ra mak lei. Chiziegene, anui tewchi mak de du, herua wang ze, tew ze, sa ze bam leine, credit. Tami ze, anui pui da ne wang kau ra de lei. Zine mai a, anui pui ra lu tokeu lei, ze rang sing ra ra mai de. Ane, anui pui ra ne samsa ze, timing li, peting ga, ya samsa be ziegene, anui hangge mira ta ra lei, mira ta ta di de la da, kanggiabe samsa zun, anui ge anui hangge healing. Tew kami ga wang di de la da. Ane mipui mi ram ne, anui mipeu mi ram a chena ga terei tei, sigene mi sam ne chena keloi be, samsa nchi di lu la. Ane mipui mi ram a penui na sia sang bamme du, kanggia ma chang kau la si, ka ketum ne ke kau, ka ketum ne zeu a lung. Sia le le bung na sang ne mai ne, che ta mai be ga si, lak mai du na si. Aigum sam yi ram na anui du teleu chu kau le, leng sing sau lei na. Mai anui zina tew lak ra gu. Kanchui mi lu ga lungtau lak ra gu lei, anui pui ne mâ ning zun lu ze. Mira ta rabe sui ge, penui ra ta ze samsa chi ze sa rabe sui ge. Bu mai ne na acheu ta ra kau du mai, cheu li zina acheu ta di le sung ra kau la se. Mira ta, mi karne mesu lu keda ka ra sui lei ze, mipui gu sam zi dibe ne anui du healing tew ram sam ke la kau. Nangnui ning tau du bam gu, ning tau mak du bam gu. Lu kekie ba na mipui mi ram na anui du penui sam zi ibe ne, penui gu sam mo ibe ne, anui du teleu chu ai kau de. Chize na mai a, apui ram na nangnui du tokeu sang mei, chize anui hera dagene tokeu de, tokeu ra ti nai de. Aize mipui mi gu sam ram gu, nangnui anui du ketum mai ga teleu gai de sam ze excellent. Nkeu kia nangnui sam ibe ne anui du teleu chu ai lei chibe ra nai. Nte ram da, chize anui kelobi ta keu te ra. Pa kenabe ge rang mai zai ne. Mipui mi ram gu provision. Penui ne, penui gu value du teine rang mai nei be de lei. Mipui mi ram gu tok sang, penui ki sau zam, sau lu ze, meram ki mei rang ai lu ze, Anui le ram du, anui du le na ke ka nangnui lung a root ta du nangnui du ready tew lu lau. Anui keringting a petau ti lang ba, mipui mi hangkat kibe, mipui mi hangkat tew ze. Nang ne, nang dagene piakeube, napoine du hezina teleu gaibe acheu ze. Kedei peri ge performance, achievement di lang, de kau de lei. Na aigume ta di ze mipui mi ne misongga, ze mi hangge tew ai lei. Mipui mi me rang ki a mi wai ne tew se. Henapoine pelui ke i kibe lung ai kau ra sui. Henapoine lung aibe bam ge penui lung lu kai te kau. Aige mipui mi ramme acheu lei, acheu lei. Henapoine du penui gu womb, penui nam ga, penui bung lung ga henapoine lu kai lu ze. Penui lung ga henapoine lung ga kai de lei cheu kau. Nui dau, nui dau ma. Nangnui lung ga henapoine lu kai. Ei, nangnui pungpui lung ga henapoine lu kai lu. Nangnui lung ga henapoine lung ga kai de lei cheu kau. Nangnui cheu ni cheu ma. Ai dau mei. Na chui, mipui mi dage, penui dage, mâ chime ramme saraga, kesak hube lung ze bam ram lei ze, hepui tekuai dei, na penui heli lu peu ta dibe, penui na du hung hung penui heli peu ta di, ramme ya appreciate sang lei. America ga pat tibe rasam mipui mi rasam mi hangkat la kau. Hangkat celebrities ram du interaction tew ze press ge pesuitewbe zina hangkat. Pa mei lu chang ga sui. Zina kedei peri ge pe zi kat ram du interaction tew ze pe gu status a u ze bam ram ze, pa na ram ze. I ne ka kemi di lei, acheu ram lei chi. Anam ram ne ka achu tui de lei. Mi ka mi ta de lei, ya na mi gu di de lei. Zai, a lung lu wangchang sang de lei, cheu rang lei, cheu lei. Mipui mi ramme, hasakme, nangnui mâ chi kangming ramme, lecture tew mei mâ status, nangnui gu hulau ze, lung ramme ze, hepui tekeu, mâ tekeu a sui, kilung kang wang de da, hepui men sing sing, penui gu office lu ning ta di ze. Kesa hu ge lung ze ning ta di ze. Acheu ze kena tekeu lu ze, acheu ze lung ramme na kau sui. Aize nangnui gu excellence, nangnui gu attitude ze excellent de lei cheu kau ze. Aigum ne lui lung ga leine kilung kang lei lung chi na kau kau ra sui. Aine mipui mi dage rane quality kibe pei gai ze, misongga pei de lei cheu da rane nei lei. Zai, kereu medai gu ge, himreu ge ku kereu medai gu rang dai ne. Mipui mi na wi, ya kedeume gene, nei dibe ge ketew kesak misongga, puang le nei gum lei, acheu du rang dai de, kereu medai gu. Nei du a sasang chi lak ta. Lu tâtew rasam lu keching a, ning tau a ta. Aige i ne si sang ne, a si dia pui ni. I ge pa ga lu ta hang bang ta. Wang ge, ri kesang, tingchu lung na pak ta ti, cheu bam ne na ting ya, ta mai wang pa ke lu ze, pe gu experience. Mipui mi cheu lung a lei cheu le, si dia pui ta ze experience na bam ma lu mai ne, i lu bam mai de ga si. Local ram pa ga hang bam mai dege, ka'nchuk pa, na lu teleu ni lu lung na pak ta ze teleu bia, na ngau pe na ya pe lung mai dege. Kelo ge, hepuime ramme, lung na ta te na, ngga mpum lu ai ne a sui pui ki ta kelo bi da sui, kena du dau ra hang ziegene. Ntam bam penui pui ka tia le, na pui ki lei ta yi da sui. Rit lei chi ma ga sui penui na hang pung ga. Mei che lu bai. Ngai pum, ngai pum lu git gai, ntam bum lu ai. Lu ga nui poi mbum lung lu ai. Nui pum, nui poi mbum pum wang a ta ki wang te lau lei le. Na sui, helu ga na poi na lu kau pui ram na te bei pui lei ma, kau pui lei ma ri pui ram na ni mai, na ga, lu poi mbum pum ai. Te bei pui lung ni mai. Ntam bum ti ai, ngai pum pum ai ze ma sui. Ri chi, bam le le ze. Kari hi lu chi ma, pe na hangge pei ra chi pum lu, ze chi ta wang ra chi ko la si. Merua ya nangnui puangme excellent le lei na du ngkang ke ba, ai merua lu ra ba mak ka, nangnui lu ma gum, na ku hungme lungsui bam ze. Nangnui dage mâ pei ni ba, nangnui na lu teleu ni ba bam ze, nangnui dage aize excellence le lei chi ko le. Kame kibe lungsui, mâ kibe lungsui aize. Nui le se, nui pui nui hung sang wang ngau wai. Nui le test, ya kelu ga bam na ya test nui le. I hena dang ka, a pau na a pai Kuki tai ge lu be chi ne. Chige lu a keu ne, dupia keu le nang tam kum lu lu ku se a pai de, mipui mi lung riak sa de. Tebeipui tui lu du, nsu ngau na ku le, nge me lu ku ku kau. Mipui mi dage mâ pei nei be, teleu nei be, lungsui gu na, tik tik ze bam na. Chi lu ze, i kangkeube, excellent tewbe hangge mipui mi a ze ze aige rang ai bam lei. Zai, hena penui gu kela ze ne ni ku lau ze bei ze, kilung ge, i ne mipui mi gu appreciate tew a sui de zene, ta kai kai bam ge, peki de lung a dege, peki se, tei gu du, sak gu du, lung mezai du, hena anui Nagame, meramme zat nâu du ta dei di na, penui phai mi lei tei lu ta di de kau. Pekuâ tew mi du, pekuâ tew ta di. Lung mezai du, su ze lung ta di, su ze la kau. Aize, Hera ne nangnui hangge kela i sang ta pei kau. Anui tat tat bam ge, tat tew bam ge, su ze tew mi ze tew ze bam ra lei, ze ra lei ze. Hena mipui mi gu ta, hena point nu kungme ta sukbe, verse 28 ge, china reflect te da, ai Proverbs 31 gu ge ze bam bam de. Her children arise up and call her blessed. Her husband also, and he praised her. Pe napeu lei ze tukeu ai, pe na ramme ze hui ze bam le. Sama, mipeu lei tat ti ze lu mei bi la, la le he, rang ramme. Mipeu lei tat lu wang ribe lu nei ze tu la lei. Lei tat tat lu nei, wang ribe lu nei ze ze le la lei. Mei ze mak mei. China keu ne lei mi ra teri ge lau da ga si. Minu, mipui a mei ta ka luai ma kau sui. Kilung mang lei chi kau. Mipeu mei ta ra ze ba ma, gum lu ning a ma lu. Mi, mei ta ne ra, da wi na wang ni, mi lei lu nei, bi la na de kau. Ne mipui a mei ta ka luai la kau ra sui. Nei chi mi chi ma. Ya chi la, pui mei ta ra ba helame, lu ma ta lu wang ri ba luai la. A pui mei helame ta pa ba ya lu lak sang. Ne kilung ne ya, a gu family point a chi ne ba ma lei chi la kau ra sui. Na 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 i mei ta ku lei de ba, mei lung chi ma i ni ra pa la kau. Du, ai, pui mei ta ra, ze na i na du luai la kau ra si. Na pui na me ne da la lei, ze hung pe peu na lei mei ta ra da la kau ki lau la lei. Pui na kilung ai ge pa ke ze si, ta kau ra si. Kilung wang gap ne, pepui du kethai gap lam ne za, i lei chi se da, kilung wang gap ne, pui lam mi ga se se kau. I du mipui mi te te nei ra ra ta kau, se ba ka pang mi bam ni kau. Kilung wang gap ne, pepui bam pie gap da se, nei che lau bai. Kilung wang ne, nui, pepui bam pie gap, pie gap lau bai. Kilung phai hung ne, pepui gan tau bam pie gap, pie gap ne za. Ngking ne le, pepui guang ki se, se ra na mi hang se, ze pe ka la kau si. Na mipui mi dage hera ne excellent. Kilung a bam pau tew ze, hingnam kuang pui tew ze, pang mi pung a pui. Ai mena na kansa pui. Pepeu ne lu nsa, pepui ne lu kansa ba, hingnam pung zi bam pau sui, ngkai se ka rang le. Chiziegene mipui mi aize, penui tâtew gu excellent, mipui mi ramme hereu gu hereu chi sang lei. Hena pum gu, hena pui ne hapei ne kelei bam bau se kelei ze, tak pei ze, zei mak pei na, zei mak pei na pum gu pum ze tingmui ne zeu kena gu pum gu kelei bam tau kau. A ting ge ya zeu, zeu ga chi da. Na pui ne zei mak ze la kau sui tingmui wang ne. Tingna zei lu tingmui zei mak ze la kau. Pui ne chi a pum gu ze, kelei ze, kelei bam ze la kau sui. Mipui mi hereu, hereu sang lei. Aine nangnui du excellent. I kangkeu ze mipui mi ramme ze kau ne. Nangnui ne gu me lei lung ba ze, lei ni lei, हमने hap kai la na ta di, misu sui ze lau ze, soi la lei lei na mi, sai di gu lu nia. Na nang ba te sia kau ge ki lau lau lei ni. Aya, pe kau di, di kau ramme na nang ba hap si ni ne lau lei. Zai, mipuimi ne, ndaigum lau ze bei ze. Mipuimi a pena tandeu di, penui sui penui na dage na di, na di ta lei cheu lei. Penui na lu hui de tak ze. Nangnui che mi che ma, kedei ma tat te nangnui lungsui a sui tat ti ta lau de lei, nangnui tat bam ge. Nangnui na pe tat kai bam ge. Ane mipuimi dage gum ze, Hera ne, nui pung ne keringting tew ra lung a kang ai bei ziegene, nangnui samsa ne lei de. Hezina lu misongga, teleu gai da, misui misongga, pei mi ai bam da. Zai nangnui dage kebam da pei neibe provision, nang gu service yibe, kehung ga kangyabe, teleu neibe lungsui ne lei chu kit bam bei da. Chiziegene nangnui dage su du, mi keu i kesangbe, excellent tew de lei, acheu ze, herasam ne rang kau lei. Chiziegene anui, mipui du anui tukeube acheu ze, anui lei ze, nang, anui pui ne anui hangge tâtew libe, nangnui ning â ne lau ze, list te keu ra di na. Rau du rau kam mak pa bam de lei. Adu mai kumme, mai ge, Mother's Day ge anui lei ze mipui du thank you acheu ra mai ra. Tukeu sang lei. I tewchi mak de lu, hezina, luilungme meram ria lungsang mak bam lu, hezina kat tew ze bamme. Nang na asu kemiau a teleu chu gai lei, ziegene i acheu lung tau lu lei. Tukeu sang lei ra mai ra. Na mai gume Mother's Day ge anui rang helem ramme. Anui madau ga, mipui kuâ seri mak du lu a tew tew lei. A pui a chu hung mak lei chu chu. Chia anui samsa mak lau lei. Anui ki anui du hung mak mak lei. Hung kesang lei. Na du, anui ne anui pui ku hung le chi ta di kau. Chiziegene mai, anui pui anui du hung lu nei chibe chi ra hang ziegene mai anui Mother's Day tew bam kau. Ai miki rasam saga saga pe du, cheiran tew ne sia sia lei. Ele li ze, mipui kehungme chi ra nang ne sa ai kan sui da. I namai kelu wang ge, i wang dege, a pui ne pesi kesang gu gu ta tew lau ze di a. As nang wang ze ma wang da, i da wang mak pai ge, salam tew lei sui ge, na hang kelu mai lei. Asui, keneibe ge, Hera dage pa ne kau ria bam mi chi mak lei le, sia i a pui neibe dege ya nang kabibe bam na sui. Ane, pelung sui le pa ministry bam a gu mak pa da, pe dage anui ne tei gu ria, ning ria, ning sa mak gu bam gu da. Cheu le lei ze Hera sau ge, pelung mai lei, pei pa ta pe de tei bam na pelung mai lei, cheu ze, bam na lung sui ze, pa nang ngam na de lei. Taki pei da, pei ku pei sa kai da. Kelum mai lei ze, kelum maibe ze, a kau suna kang mi kiba, a pui na a na te ngam mai da. Na, anui pui peu, anui puime lungsui ge, a nam hangge. Kelum mai lei, kelum mai lei, pei ku pei sa kai lei, chibe lungsui ge, ma dau, du ga ki ze, ma ka lei. Anui du hung ze, pui ting la kau. Na mi, a pui a chu hung mak lei, chibe mau se lau. A pui chu hung run de lei chibe haimna lu ai mi lau ze i rang ai ni. Te lau na, mipui gu hingna mi hangge i kesang de kau lei. Mipui gu kelei ya mi ne du kai sie, pa kelei ya kai helei ra ga kau sui. Mipui gu gu nga mipui ta tei di ya tew ai de zai. Chiziegene anui, mipui du haimena hung ze bam, rei ge lu, anui mipui du, anui rang kebambe leine na, anui lung kebambe leine na, anui pui dage anui mi lung kai ze teleu zun teleu ra lei. Pelama, anui pui ram na anui hangge promise ba, I surrender. Surrender tew kau a se, to be with you emotionally and physically. Ya, hepui mengoi ne, a lung sang ma, ma ta lu wang ne. Kehungbe kuâ ’nra ri, rame za he, cheu bai, nui he. Nui name nui sua pa wang mei na, nui a pak pa dau ze, ai ya, ai lu ze, pa tak de ze kehungbe lungsui. Kehungbe kuâ ne ’nra ri, te ma ze, penui zi lei ku mak me. Kanraibe kuâ ne, hama ge tat kena, kai lu ze, ’mbuang gai lei na, napoine pa pa lu ne, pang mak, kai lu keput ze, pe ku sang ze, ku ze, lim lu lim ai, ’nzi ai, mâ ge tew la me ze, aize nangnui gu excellent performance. Chigum na lim pung ne nangnui anui du acheu ze teleu gai lei. Chine puiname, nangnui gu quality kesang ra bam ziegene, nangnui du lei tok kesang lei, nangnui sam yibe, nangnui lung yibe, nangnui dage kehungbe bambe, nangnui pei gai neibe, ngua gai neibe lui lung ne, nangnui kedei perei teleu gai ze bam lei. Nangnui du tok kesang lei. Peize nangnui dage aigum gu kangme keube gu, lu hingnam tau si bam lau ze ba rang lei. Zai, anui, rahang heleu ramme, hepeume ramme, anui du ze, mipui mikibe quality ze, Hera ne mâ kibe kedei teleu ra hang quality pei gai ze ziegene, anui haimena lu kum gai di tau ze bam lei cheu chi lu ze. Anui ze, mikipui du, mipui du, haimena, hungsi ze hung ze bam ku lei cheu du rang de lei. Mai, Mother's Day tew degene haimena hangge, hingnam, kame keube tau si ze chang lau cheu ba rang lei, pei nâu pe sang lei.